Че амды пастапчабыс, аарлығ араласчылар. Тахпахчы сӧс пуласханы номинация читтібіс. Пу кӧрімде кӱстігнің кӱстіглері, артыхтың артыхтары, тӱлгім истіглер аралазарлар. Сурынчабыс прайларын тимнен саларға. Чарғыҷылар сірерні алайға хығырып одырарлар. Амды, чарғыҷылар, сірерге сӧс пирчебіс. Сӧс пуласханына, я, пу тахпах маринда пис кізі пазыл салған. Киштеева Зинаида Самуиловна Аршанова, я, Сагалакова Ефросима Ефимовна Аршанова, Тарбастаева Галина Николаевна, Ачитаева Людмила Васильевна, Карамашева Алевтина Васильевна. Вот ам сірернің мындағ тоғыс. Пеер алдыра килерге, жюри хыринда мында чаҷыннар пар, андаң асы номерлер пар. Ну, чылдаң иди иртілче ол. Вот кем-де пір номер алып алар, я, ікінҷізі ікі номер алып алар, где-то ӱзінҷізі ӱс, анаң хатап тӧртінҷі кізі килзе, может, пір номер киліс пар. Кемге пір номер киліс парча, ікі номер киліс парча, я, хада тахпахтазарлар. Анаң пірсі, ікі кізінің аразында сӧс пуласханнаң хайзы даже ут полған полча. Ана халған кізілер анда ікілеп, хатабох ал тахпахтазарлар, сӧс пулазарлар. Чылдаң ол сірер жюри хайди иртірчеткенін пілчезер, я, ам пеер алдыра килерге чарир. Людмила Васильевна, ӱс, я? Кемнің первый? Людмила Васильевна. Ӱс, ӱс. Мин чалғызам халдым. Алевтина пір, я? А, іккелең пір. Пір. А, іккелең. Іккелең киліс парды. Іккелең парам. Мин танцевать. Сагалакова Ефросинья. Анаң алынды. Сӧс пуласхан алнында, пока сығар алнында, я, пастағы, ну, чоохтазарға сағынчам, пу тахпахчыларның, кӧг инструменттері чох тахпахчыларның 12 кізі полған. Анда хайдағ сірерге ниме, чахсы сарилері, кӧмес, ол же марығ. Анаң андар кем-де пастағы орынға сых парча, ікінҷі орынға, ӱзінҷі орынға. Кӧбізін піди, пу марығ. Анаң республика саринаң марығ. Анаң андар пеер алдыра килчетсе, аны сірер положение нимені хаҷанох алғазар, и ол положениедең хоостыра тоғынарға кирек. Анаң мында пол парча пірееде, мин тимненген кізілерді кӧрінчем, хаҷан-хаҷаннаң сығара тимненген кізілер. А хаҷан піреелері тіпче, мин чол пастыра килчеткенде тимненгем, ну, іди поларға чарабинча. Ну, іди дее полза, андағ нимені сынаға сағынчам, марығ тузында, наверное, читірбеске, я. Анаң сірернің устарыңар кӧрінерге кирек хаҷан. Хаҷан сірер сыназар сых, постарыңарды уғаа чахсы иптіг тудынып, я, пу прай сағызыңарда хайдағ пай сӧстер, ниме пар, я, чир-чайааннаң хайди кӧрчезер, я, прай пай сӧстеріңні анда тахпахха саларға кирек. Ікінҷізін, ол пай сӧстернең тузаланарға кирек. Пу тахпахтарның, сірер мында артыхтарның артыхтары килген же. Тахпахтарның пӱдізін сірер пілчезер, кибірліг пӱдізін. Пу айтысха сыхханнарның, я, мин пу прай кем ниме иткен, я, хайдағ чидіглер, хайдағ читпестер прай иткем. Кемге кирек ис поларға, анаң килезер, мин сірер алдыра ниме, чоохтағлап пирем. Прайзын пасхам. Кибірліг тахпахтар, оларның пӱтізі пар. Мин хайди-да районнарҷах, аймахтарҷах хығырғаннарында ол ниме семинарлар иртіргебіс, я. Кӧбізі ол ниме кибірліг тахпахтарға тудынминчалар. Анаң андар пір сархына хомыстығ, уже айтыс ол кибірліг тахпахтахчыларның сарыннары, я, тахпахтары. Анаң андар ниме, кӧбізі аны итпинче. Хай пірелері постарының сӧстең чоохтаҷаң сӧстерін прай сарынға айландырыбысчалар, я, ол повествование о себе. Хайди-да постың чуртазынаң андар алдыра. А хайдағ анда пістің пай чирлер полған, я, хайдағ пай пістің арығлар, тайғалар, суғлар прай, ол ниме пірдее кӧрінминче. Анаң андар, мин сағынчам, ниме, мынаң андар алдыра пістің пу нимелерді санға аларзар, тимненчетсе. Ну, чаҷыннығ тоже андар алдыра сыхпасха. Аны ӱгрен сал турыңар тахпахты. Че бе? Аха. Че амғы пастағызы, пастағы номердің мында сыхча, ниме, Зинаида, Киштеева Зинаида Самуиловна и паза Карамашева Алевтина Васильевна. Хол сабыңар, оларны истіп алалар. Пір, ікі, ӱс. Пір, ікі, ӱс. Арғамчыдаң позан тире ат, алғым чазыза олойлабас па. Аршаннар алынаң килген, тоғҷахтан нимес айырыҷы, алтон аймах тахпах салып, айтыста айыдарбыс ла. Алтон часха мин читкенде, алтон сӧзім пар полғай. Алтон сӧзім пар полза, алтынах уҷаҷағым сӧстерін пир салғай. Тахпахта. Я всего четыре спела. Тахпахта дин мин пілгенде, тартызарға таплила тӱстім, таплап киліп, Курамас хызынаң айтыс ӱлӱкӱнде тура ох тӱстім. Часхы читкенде кире ат, чылғызын чохсынып кістепче. Кибірліг Асхыс аймағынаң айтаста айтысха айланып килгенде, кинҷідегі чіл сӧстерді субалдырып, абағай ӧрімні тиктеп ох ла албас па. Кічіг туста тербенні тартчаңмын, тербенні оң саринаң талған татлығ сығар, солзар, инзар, тербеніңні тутпадах. Тадылығ сӧстер минің, мині сӧкледек. Тоғыс ла полом, тадар ибіҷекті, талған чарба тартып ӧскен тӧӧ хызы. Толдыра хан Ағбанға тыыта тахпахтарын айдарла. Айтыс ӱлӱкӱнде тӧӧ хыстары ниме идіп хости турыбалдың? Хости турыбалып, мохъяхта ползам, сіліг мохъяғым тӧӧде артысхам. Тохтаңар даа. Алло, алло. Алло. Тохтаңар даа. Сірер хотя бы ам пу сӧс пыласханда, я, ікілер куплеттең сарнаңар. А то пірер ле куплет, ниме, а гран-приге сыххан кізі, пастағы орынға сыххан кізілерді хайди піс паалирбыс анаң. Піс же сірернің сидіктендірербіс. А то пір ле куплет сарнап сизер, сағынарға даа кирек чоғыл мында. Аха. Тус хоостыра, тус хоостыра. 5-7 минут. Ханда тӧзім, ағыны чохта айланып ағарба. Ада палазы тее тахпахчылары, айтыста, айтыста абағайларды аңдарбас па. Алтанып мінген минің дее адым, алтын аймах аттардаң артығы, арғалдаң сыххан абағай ӧрімні алтын сӧстең ибіріп аңдарбас па. Игірлеп аххан игір Ағбан суу, игір тасхылдаң ағып ох турғай. Тӧӧ чирінің ай ікі позыбыс, ікілең тахпахты талдыра саларбыс. Табырахтаң табырах нимедір полҷаң, табырахтаң табырах минің сағызым, сағызың читпес полза, тарынма, ташлада сині сӧстердең соғим. Хосталып турған тигір пурны тағ хозынаң турчатхай, Тӧӧ суғ хазында хазыр ла солы тӧӧдең ин килген хыс, хазыр сӧстердең 40 аймахти тахпахтирла. Кӧгеріп турған кӧк тасхыл кӱн алтында состал турғай, кӧлбек чӱректіг тӧӧ хызы Кӧбек чачтарның аршаннарды алтап парбас па? Че, 7 минут, 5 читі. Аршанның алымнаң мин килгенде, айтыс кӱнінде ниме шаптырам, шаптырып алзам, пілбеен поларбын, чахсы тахпахтар, чоным минің ис торғай, чазы чалбахта, маллар кӧп чиргедік, мӱребин тахпахты мин зарним даа. Че, чидер, аха. Пу марығ, анаң андар пис положение хоостыра тоғыналар, 5-7 минут. А пу айтыс же, сӧс пыласхан андағ, хараа тооза даа ырлап чадарға кирек, я. Анаң андар алғыс ползын сірерге, Алевтина Васильевна паза Зинаида Самойловна. Ам ікінҷі, я, ікінҷілері сыхча, ікі саннығ кемнер полған анда. Сыхханнар, кем, Ефросинья Егоровна паза Ефимовна. Ачитаева Людмила Васильевна паза, ікінҷізі, подождите. Ачитаева Людмила. А третий вы? А второй пірле Сагалакова. Сірерге, так. Мында ікінҷі номер. Сірернің нинҷе номер полған? Ікі? А мында ікі номер. Так, ӱс номернің пірсі сығарға кирек мында. Ачитаева Людмила Васильевна. Номер тигі. Номер, пірее ле номер. Че, че, че. Изен. Атығ паханда, Ағбанда суғны артығы кизіре чӧспес пе. Алнымда турған пу даа ипчінің артых таа сӧзін истіп аларға. Чалбах чатхан кӧк чазының чахайах паспин ирте полбассың. Чағын турған пу даа ипчінің чахсы даа сӧзін истіп аларға. Асылы ахчын Ағбанда суғҷах, тоңма харындас, тіп хуҷахтап турны. Арынҷа хости турчындай хатыҷаң, хыралып таа мин истіп турғайбын. Кӧбікте сапахчын суғҷах, соста суғҷахты хуҷахтап турны. Соста чирінең Килгенде позым ипчіҷек тее ол, мин дее ползам даа, соста чиріндегі хатыҷахты мин, хайди даа полза, улуғлирбын. Ал мин ипчіҷек, аны хатыҷах. Тӧрт азахтаң тораттадым, туртухпин кискей тулуғ соларны. Толғалып сарнаан, айда позыңны, туртухпин истіп, нандыр пиргейбін. Игерлеп аххан игір ис суҷам, иптіг чирлерҷе ибіре ахчай. Адамнаң чирі ах сос пилтірі, аннаңар даа сині тыңнап алим. Торығдай аттың тӧрт азағы чоғыл ба, тӧрт азахтығ мал тобырғай чирні, тохтабин дезин, мағаа сарназаң, тыңнап таа алзам, артығы минде ползын. Исчет синің дее он даа суҷаңнаң, тӧде сомны даа кинек полар ба? Тахпахчыларның тӧде чирінең сыхханда позып, тахпахтар сӱрербіс. Че. Ибіре турған чазының иптіг оды чайхалғай. Ине хызы, син позың иптіг тахпағың читір тур. Адам чирінде чӧр килзем, алғып та парча чӱрегім. Синің ӱніңні ис алзам, истін парғай даа чӱрегім. Игірлеп ахчаң тӧдей олзын, игірінең ағып ол турзын. Истіг дее сӧстер мин сығарбазам, иптіг ле сӧстер сыхсын ол даа минің. Ада чирімде ол даа синің, соста чирде ол нимес пе? Соста чирінде мин чуртығ пастыр чӧрчем. Ада чирімде мин пастыр чӧрчем. Че, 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 тус. Мин сірерді хараа даа сірернің пай сӧстіг сарыныңар истерҷіксім. Но Илья Прокопьевич мында одырча, я прямо тіпче, 7 минут уже ирт парды, ирт парды, Мария Сергеевна. Алғыс ползын. Ам Тарбастаева Галина Николаевна и, ниме, раз кіргізі читпинче, Зинаида Самоиловна Киштеева. Ой, о, Господи. Микрофон тударға ундуп салтырзым. Аха. Ам сыхча ӱзінҷі кізілер, я, ниме, пу іккелең Зинаида Самоиловна сыхча, я, Киштеева паза Тарбастаева Галина Николаевна. Пір-ікі, пір-ікі. Пір-ікі. А награждение там будет, что ли? Награждение там будет? А куда они подходят? Или на сцене? Надо будет желательно на сцене. Надо будет кубки снять ещё, да? Ну, сейчас. Я, наверное, пойду сейчас. Вручать будут здесь. Кӱӱлеп турған кӧк тайғалар, кӧбек ағастығ чирлер нимес пе? Кӧбек чоны тӱн чіп алды, кӧгліг пістің айтызыбыс. Ікілер куплет тееннер. Один, один. Ікілер куплет. Два. Ікілер куплеттең пастапчабыс, аха. Айланып аххан Ағбанох суҷам, айланған чирде тастар артысча, Ағбанох суғның озарында чуртапчатхан ипчі. Хайдағ ла, хайдағ ла сӧсті таап ырлир ни. Ада чир сомның айтыс хыстары, айтыстаң ноға хости турчалар. Айтыс кӱнде киштей килнеҷе, ікінҷізі ноға даа пазох сых парды. Ікілер куплеттең. Ибіре, ибіре кӧр салзам, Ағбан кінімнің чахайахтары, Ағбан кінімнің чахайағы ползам мин, айтыс кӱнде ай чӱрегім чайам. Хыры-пазы чох тайғаларда хайдағ ла кӱстіг аңнар чоғыл ни. Халыхта чонның аразында хайдағ ла кӱстіг кізі чоғыл ни. Тӱн тайғаның ой істінде хайдағ ла табыстығ хустар чоғыл ни. Тадар чонымның аразында хайдағ ла иптіг кізі чоғыл ни. Тӧреен чирім Индіркӱтте дее полза, аршан чирім хонығым полча тидір. Анаң киліп, айтыста айғасчам, хости турып алып, ниме топлаттың? Топлатсаң даа син, тазлыда мағаа сохтырарзың. Тазлыда сӧстерні ноға пілбедің? Кӧк чазыда мин сарназам, кӱн чахайағы сыңырапча. Кӱлӱк чоны пӱӱн ис турзам, кӧксімде чӱреем минің хайнапча. Ах чазыда мин сарназам, ах чахайах мӧгіс турча. Арға чонға, арға чоны, арға чонға, айт, арға чонымның аразында. Кӱн чахайағы полбазам даа, хаңза хызы мин полып одырчам. Че айтыста тахпах сарнирға, сӧсті тілирге ідӧк сіренчем. Сіреніп алып, саптыразың мағаа син, сапсам сӧстернең уйда тӱспе син. Суғда даа чуртығ хора палых, суғдаң даа сығып пас чир полбас. Хости даа турған пу ипчіҷек, хос сӧстерің полза, мині астах. Хора палыхты кічігде кӧп чеем, тӧӧ сомҷа олар ахчалар, Ағбан суға хозылып, арығ сӧстернең мині чайчалар. Чир ӱстӱнде тахпахчы хыйға кӧп, олар артыхтаң артых ползыннар, артыхтаң артығы киштей килні, хайди хынзаң, іди адирбын. Че, чахсы. Амды, я, пу пастағы іккілер кізі, ну, Киштеева Зинаида Самуиловна хыйғаатып сығарға килісті, я. А мында піс чӧптес ӱс кізі халды, я, пістің. Арыштаева Зинаида Самуиловна ещё раз сығарға килізер. Так? Аха, анаң, господи, Сашанова, пуром тастаңар. Киштеева Зинаида Самуиловна, Ачитаева Людмила Васильевна и Сагалакова Ефросинья Ефимовна. Вот пу ӱс кізі, ниме, ам іккілердең хада сығарлар. Кем? Я, я. Ну, сірерге, Зинаида Самуиловна, ам ікі хатап ӱзінҷізін сығарға килізерек. Ам, я, ниме, Сагалакова Ефросинья Ефимовна и олар хада полғаннар уже, Киштеева Зинаида Самуиловна. Аржан алына. Микрофон. Один, один. Аршан алынаң айтыс кӱнде ікі сіліг ипчі турчадыр. Тахпахчы полып, тартызып алаң, тартыс полбазаң, позың пир халзаң. Ікілер куплет. Просто короткие были. А, ну, тӧртер строка ғой. Ещё пір сарнап. Ікі ипчінің сӧзі парда, тахпахтарны ноо кӧглебес, кӧглеп турза, пу чир ӱстӱнде тахпахтарыбыс халбас па пу чылларда. Кӧгеріп турған ағастың пӱрлері чилге суласхай. Пір аалдаң килген позыбыс, 30 кӱрең ме пу кӱнде. Ибіре кӧріп пас чӧрзем, пос чонына хайхапчам. Хыйға пастығ чоным, ноға пу кӱнде асхынах? Ибіре, ибіре киліп, ибір кізінің тахпахты сарнап одырып, хыйғаңны салбадах. Хыйғаны салзаң, хыйға сӧстерің чоғар. Сағлах ипчізі хаңзығызына чит полбас. Иҷем чирі тӧс сойҷам, тӧӧ тахпахчызы полып ох халим, тӧӧ хыстары кӧп турадыр, тахпахтарны толдыра тудадыр. Киҷен кис чох суғны кис чӧрҷең, киҷеннернің хызыбын. Сарығ холда от сапчаң, сарығлардаң килдібін. Артых сӧзіңні читірдек, аарлығ минің хонҷығым. Тулуп азығың кӧртістек, аарлығ минің хонҷығым. Тулуп хазығын кӧртіспеспін, тӧреен оолғымны кӧзідербін, тахпахчы полар Кӧтеҷек оолғы чылдаң чылға мында турадыр. Мин чох ползам, пу чир ӱстӱнде халар минің кӧңнім, тахпағым. Ика! Ағарып, ағарып турған тайға тасхылның Ах пӧріге кӧрін тур. Позын кӧдіре сапханың пу харахха даа кӧрін тур. Хайди идерзің кӧңніңні, читір пирбезе чонымға. Хайди идерзің ӱнімні, искір пирбезе чонымға. Я, аха, андағ ползын. Амды, Сагалакова Ефросинья Ефимовна, сірер сценадаң парыбыңар. А мына мындағ піди чоохтас, палалар. Ам пеер алдыра ікі кізі сығар. Мында пу марығҷылар чоохтас, я, ой, чарғыҷылар чоохтас, ниме, Сагалакова Ефросинья Ефимовна сығар и Асочакова Людмила Васильевна сығар. А, Читаева. Ой, Людмила Васильевна, пурун тастаңар, хайдазар. Аха. И ниме, таңда пу ікінҷі ам сыхсалар, пірсі таңда, пу, ой, таңда нимес, Тун пайрам полчатса, андар алдыра ӧӧн сценазар сығарлар. Зинаида Семёновнадаң хада. Ой, хайди полып сыхтым. Зинаида, хаҷан-хаҷан пілчем оларны, я. Зинаида Самуиловнанаң хада ікінҷі, ой, ӧӧн площадказар сығарзар. Так, тоғызып алыңар, я. Аха. Людмила Васильевна, хайдазар? Аха. Ам пуларға піс кӧмес ӱрарах тус пирербіс, 10 минут. Чарасчазар, я. Потому что ам пу, я, иң не мындағ, хайди тирге, полуфинал дидір Илья Прокопьевич мында мині. Аха. И сірер тоже, кӧрігҷілер, ниме, ӱндесіңер. Кемнің сӧстері уғаа пай, пу хайди тузаланчалар ол сӧстернең, я. Пу пістің тахпахтарның пӱткені оңдайы хоостыра чох па. Прямо, ниме, удур-тӧдір ле сыйбаспаңар. А, ниме, хормачы чоохтар полызын анда, а сӧклес чох ползын, я. А то андағ даа ниме полып парча пістің. Хормачы. Сӧклемезе, хормачы чох. Ну, иди, ну, кізінің тӧреен чирін сӧклебеңер. Ады чағын чуртта. Ады чағын чуртта. Че, чурт кӧрим андағ даа. Табырах чорыхтаң аттың хаты туйғағы полызар. Тахпахчыларны уттырға хыйға тахпахтар утып алар. Хайди идерзің син аны, чоллар ибір чӧрченде, иптіг сағыстар хыйғалар, чоннаң чоохтазып чӧрченде. Чазаң даа адым минің полза, чазыны тобырып ал тур, чазыда ӧӧні мин ползам, синнең халбасха сіренем. Илбек чазыны тобырчын адым, тойғағы тайал ағырбазын, ікірек торчын ипчіҷек ползаң даа, ікірек сӧстер сығар кӧрем. Тоғырлы парған тайғаны торығда адым тобырғай, тахпахчы даа син кӧстег ползаң, тахпағым хомай полбас синің. Че. Сіліг турған пу даа тайғаны сибіре Кӧгліг пу даа чоныма сіліг тахпағым, хыйға сӧстерім. Ибірде турған минің чазымны ибіре тоадың, майыхпинбассың. Ибдегде тізең мині уттурға, хыйға сӧстерің истіп ох алим. Тайғада ағасха пай оғыл низе, тахпахчы арғыс сӧстерге пай охным, сӧстеріңде ол пайда ол полза, син дее хыйғаңнаң мин азарбын ма? Хомай даа сӧснең мин дее чоохтазам, хыйға сӧзімде кӧміс пар ох ни. Инептей ахчын ине суғларыбыс, инепте турғай чиде суғбыста, иптеп те турчын ине дее хызы, иптігде сӧстер сығар турғайзың. Ах пастығ пістің дее оба тастарыбыс харға чилге сыдап та турча. Синің дее тахпахтар истіп те алзам, сыдасчаң кӧзім пар ох на минің. Ибірде Чалғыс ползын, я. Ам сірернің тиңнең хайдар паризар. Ам сірер, сірер тиңненгенге парчазар, я. Прямо мында сидіксінчебіс, кемні ол ӧӧн сценазар сығарарға. Ам сірерге сидіксіндірчебіс. Пірер ле куплеттең. Пір куплет ырлапча, паза пірсі анаң пір куплет. Пірер куплеттең, че бе? Обада тастар хайхаста турза, оңарылбин олар турғайлар. Аба хайда позың онда сарназаң, оңарылыпчам сині мин истіп. Хаяда та... А, пірер куплет. Хайтпас, хайтпас. Кӧріп турған чазының кӧкте одының тамыры тартылзын. Кӧп тее нимес чонымның кӱстіг тахпахтары чайылзын. Пірер куплеттең, чем, ниме, Ефросинья Ефимовна ырлапча, ам Людмила Васильевна нандырыңар. А то ол парза сарнап полбин салам. Хаялығ тасхыл хайхаста турнай, ханнығ чаа хаяха ораптыр салған. Хости даа турчын Ой, тайып чиҷек, чахайах осхас, ол нимес пе ни? Тайғаның даа ол. Пазох ікінҷі куплетіне кір паризер. Айып, а ноға нандырбин паризер? Мында. Я, пірер куплеттең тепсін оза нандырарға. Че чарир андағда. Амғы піске 2-3 минута же пиріңер че бе?